Urang Girang mana si Jantuk teh keur nembangan anakna. Oh, carek orang Girang mah si Jantuk keur ngalah kembang jeung anakna. Iya, lu yang naik. Iya, bapak nyengang rod. Kapan lu nyong sampai ke puncer? Bapak kapan yang cabangnya sempal? Nah, lu yang jatuh. Nah, bapak yang sore yang pakai debung. Lah, lu yang terus ringsek. Bapak dah digotong pulang dah mati. Nah, kapan lu yang terus diparani ngambil? Bapak yang disembayangin masa sengalah. Lu yang terus dimandiin. Bapak lantas dibungkus sama kain putih dimasukin ke kurung batang. Lu yang terus dibacain telekim. Bapak yang lantas berangkat digotong berempat balik-balik lagi. Masa saya ngalah. Nah, lu yang terus sampai ke kuburan. Bapak yang lantas diturunin. Lu yang diterapin dinding hari. Bapak yang dialing-alingin tiga diuruk dan diinjak-injak. Lu yang dibacain telekim. Bapak yang ditinggal pulang. Lu yang jadi memedi. Kapan bapaknya ngampe? Sawasadun. Bapak di Wasadun. Bapak di Wasiun. Apa mau dikata sih? Itu kan yang tukang periksa orang mati yang jenggotnya sedada, apa namanya itu, Pak? Pokoknya yang katanya kalau di sononya kita diperiksa, itu mah diperiksa warna kirun. Iya, diperiksa warna krimunun. Ah, warna kirun. Warna krimunun. Masa tua-tua nggak bisa nyebut warna kirun? Lah bapak bibirnya preman. Lah lu? Lah kapan saya mah bibir saya lagi dinas. Dinas bagaimana? Bibir saya kegencet kedok. Ya biar kegencet kedok juga bisa nyebut warna kirun mah. Lah orang apa kalau nggak bisa lah montong-montong pakai dipaksa diupain lagi bangsa jutaan. Lah susah itu nyebut warna kirun. Lah itu bisa. Warna krimunun. Udah pulang pergi lagi. Habis nggak betah sepi. Eja, eja, eja. Eja dah. Wah. Wah. Nakirun. Wasadun. Susah amat. Biar lambat. Lambat ya, Pak. Wah. Na. Na. Kinimu. Susah amat ya. Sekali lagi, sekali lagi. Sekali lagi, Wak. Wah. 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 Ngongkong itu, Wak. Dengerin kaset tapi ngongkong. Lu nggak mata lu nggak kemana-mana sih. Ya nenek-neneknya aja ceroboh. Nonton nggak pakai celana. Mata lu yang ceriwis. Kudu silih genting. Oh silih pada genting ya Pak. Iya berot bingkeng. Cupang dekok. Lindung licin. Gabus merucul cere tipis udang rungsep rase roreng macan galak. Kuda dengkeng kilil ngentit bini bapak. Lu mah kebangetan dah. Lah kok saya yang kebangetan? Lah di mana bini gua ditilil sih? Bini bapak, kon bapak kon suka mancing. Iya. Sawah. Mancingnya ke sawah. Tuh tilil nggak pakai permisi lagi, orang kelihatannya bapak bininya kuru banget. Montok. Ah, kuru kok. Masa kuru tilil mau? Lah bukan, perang saya itu galengan. Oh, iya. Tuh tilil, terus aja. Emang dia pantatnya begitu. Jadi terus nanti di bini gua. Lah iya. Ah, tilil mah di mana juga emangnya begitu jantung.